silapha nje sikhomba isandla sethu phambi kwakho sifuna ukulibona ilifu likaDikhoyo ilifu likaJehova. Holy Spirit, Holy Spirit. Hallelujah. My Jesus, my Jesus. Thank you, Lord Jesus. Cela sibone izwi lenkosi ngokukhawuleza sizothandaza. My Jesus. Holy Spirit. Babulisele bonke abafundisi abakhona i-Fivefold Ministry yonke siyibulisa egameni likaYesu. Awudwende uthi isandla sakho nje. Ncwadi kaEzekiyeli chapter 37 sithandaze. Ncwadi kaEzekiyeli chapter 37 sithandaze egameni likaYesu. Nakukuvuka sosendlini kaThixo sesenteteni yokuhlangana. Thank you, Lord Jesus. Ube nomthandazo enhlizweni yakho ukuthi Thixo ungayedlula impilo yakho. Ingenzeki mistake ithi solapha tata wami solapha mfowethu uThixo akwedlule. Uyabona ngokuza kulapha kule ntente uyise uphume ekhaya. Ngoba ubunesizathu sokungeza ententeni ube ne-excuse yokubanda. Jesus. Kodwa wakwazi ukukhawulisa. Kosolapha ke mhlobo wami ufuna kube nomthandazo othi Thixo lento uzoyenza yenze nabo yami impilo. Cela nje uthandazo ufunde nje sizothandaza ngokukhawuleza nje. Ncwadi kaEzekiyeli chapter 37. Isihloko sithi umbono wentili yamathambo omileyo. Verse 1. Saba phezu kwami isandla sikaYehova waphuma nami uYehova ndikumoya wandibeka entilini phakathi yona ke izele ngamathambo wandidlulisa kuwo wandijikelezisa ngenxa zonke yabona ebemaninzi kakhulu entilini leyo uyabona ebeselomile kakhulu. Unifundela kabi njalo ngikwazi kwakuphi. Unifundela kabi ndiyakuvia futhi unifundela kabi. Kawuphila uqale. Verse 1. Yes. Saba phezu kwami isandla sikaYehova. Kawuqale ngenhloko ndaba. Umbono wentili yamathambo omileyo. Umbono wentili yamathambo omileyo. Umbono wentili yamathambo. Lamathambo omile. Jesus. Ithi enye version uthi uEzekiyeli ndandilele. Isandla senkosi safika phezu kwami ndathathwa ndikumoya. Amen. Ngoba kunezinto mfundisi wami ekudingeka ukuze ube kwilevel yokuthi uzibone. Uqale ube kuye umoya. Glory to Jesus. Ngoba njengoba singamakholwa nje uYesu ngaphakathi enhliziyweni kunelevel ekufuneke sifikelele kuyo. Hallelujah. Singakhange sibe kuyo umoya akavuleka amehlo. Jesus. Lithi iBhayibhile kule ndawo uthi uEzekiyeli ndandile safika isandla sikaYehova. Ngoba xa ungumzalwane
awuboni nje okanye mandibeke ngolhlobo xa ungumzalwane awuphuphi nje yonke into siyiphupha ine-meaning uthi kule ndawo sifunda kuyo isandla sikaYehova saba phezu kwami wandithatha uThixo wandibeka phakathi Jesus. kwintili yamathambo omileyo. Siyathandaza. Thank you, Jesus. Phela nje isandla sakho nje siyathandaza. Yes. Cela ukufundela kunoncoko. Uthi amandla kandikhoyo andongamela. Yeah. Waza wandifunqula ngomoya wakhe. Wandifunqula ngomoya wakhe. Wandibeka esizikithini senhlambo. Akandibeka eqaleni mama. Kodwa uJehova wandibeka phakathi. Jesus. Kwisizikithi samathambo. Lamathambo omile kakhulu. Hallelujah. Ndiyacinga mfundisi wami ukuthi lamathambo ayeqokelelele kule ndawo ayingamathambo eminyaka. Jesus. Kwakungasabonakala ukuthi elilithambo likabani ayequbele ehlangene kule ndini. Many. Bathi isandla sakho nje. My Jesus. Wandibeka esizikithini senhlambo. Yeah. Eyayisele ngamathambo. Wandijikelezisa phakathi kwawo. Ndaze ndabona amathambo amaninzi. Wandijikelezisa. Jesus. Ngamanye amazwi ndathi ndikula kona wandiqalelezile ndajikela ndaya kula kona ndaphinda ndaya kula kona sasahlele kule ndawo kunezinto zingahambi kakuhle kudala ndisibuza waye empilweni yami uqhubeka ngohlobo waye ekhayeni lami izinto zihamba ngohlobo waye wakwasweleka abazali babo ndisakhula bonke abantu kule family bayaphupha abafika la kuyayijayithile waye uJehova wandithatha wandibeka phakathi Hallelujah. wandibeka phakathi wandibeka kule ndawo inondonakele ngoba uJehova ukuthixo ngehlulekiyo noma into yeminyaka akudala ijikeleza ndawonye kodwa namhlanje uJehova ufika ngenye yakhe. Hallelujah. Glory to Jesus. Wathatha tata wandibeka phakathi. Hey! Hallelujah. Le ngxaki lena yeyeminyaka udala besama besiya kosiyazi kwathi ingxaki ayipheli uJehova wafika. Oh, Jesus. Ufikile nalapha. Oh, hallelujah. Ufikile nalapha. Glory to Jesus. Ufikile nalapha. Ndingathatha umfundisi samthe ulandawo sibe kuyo sibe endilini yamathambo asenqahuni ngegama likaYesu. Waye abafana balapha betshabalala Oh, Jesus. waye intombi zalapha zitshabalala bahlelapha abaphangeli babulala nabodwa uJehova wandithatha wandibeka phakathi. Oh, Jesus. Jesus. Oh my God. Wandibeka esizikithini senhlambo. Sikithini sendlala Eyayisele ngamathambo. yayizele ngamathambo. Wandijikelezisa phakathi kwawo. Uthi ulenzika the message uthi lamathambo ayomile ayethe etshiswe lilanga
ubukhulu bona ithambo loba lithambo lenkomo xothimana nale farm lomile uthi xa ulibamba ukwabona amathambo la chisweya xa noma phaka kwenxa ushisa amathambo omile uthi noma ulibeke lumile lincamathe Hey. lithambo leminyaka Oh, Jesus. unefemele ezilapha zinomnombo Jesus. bade bamkela wathoke likhaya sinje yade toyikhangela uthi imamele nakwisiduko xa uyasithutha lomntu ubone ukuthi abantu balapha kunomnombo othile ode walala phesidukweni abanye kuthi xa besithutha kube khwini iphathethi ngonongendi ngontombe ezizalele emzini nyani koyijonga kwelikhaya akukho mntu utshatayo apha bonke baphelela apha ekhaya zintombi zinabantwana ngabathathu akekho yemzini abanye sebeyile bayabuya kanti ngxaki yayeminyaka uJehova namhlanje sizoma phakathi kule ndili yamathambo. Hallelujah. Jesus. Abasinde sathandaza Nabona amathambo amaninzi athawaka apho. wake up Enhlanjeni ayesele amenko waza wathi mntu ndini angaba saphila nalamathambo funa kakuhle waze wathi mntu ndini angaba saphila nalamathambo yemntu ndi xa ujonge sisimo ujongene naso ekhayeni lakho Oh Jesus xa ujonge le meko xa ijonga ingabi ingalungana ndaphendula ndathi ekhaya kudala oko kwakushushu tamkhulu Oh Jesus ususa nomakhulu wakumntu kwalikhaya iyasusa Oh xa ujonge sisimo glory to Jesus angaphilana Nani dala sahlupheka Nani dala sahlupheka siyaziwa kulalali ngehlupheko singaphilana asisimo Glory to Jesus Amen Amen bayagula bonke babulawa yicancer utamkhulu Oh Jesus wabulawa yicancer Jesus utata wabulawa yicancer Nani bagqirha bathe basho xa bethetha bathi njengoba yaqalayo sonke apha ekhaya Jesus sisemngciphekweni wokufa yicancer Amen angaphila Glory to Jesus lamathambo asisimo Oh usibonayo my Jesus singatshintshana umbusumile Jesus siyathandaza egameni likaYesu Glory to Jesus ndaphendula ndathi oyingcwe kuwe owaziyo mhlekazi ndikhona waziyo My Jesus njeba silapha nje asisazi isimo sakho nathi asingeka makhulu sikwazi ukukhupha kwasisimo ujongene naso kodwa lo usithumileyo Jesus kwazi yena namazwazazwathetha siwathatha kuye silindele ilizwi aliphume emlomeni wakhe haleluya haleluya siyathandaza wathi ke kum
yeza lamata. Amilayo. Ivani. Eliswi. Likadikoyo. Iyathathwa nalento. Baba ngena mali. Bakwazi ukushintsha simo. Asithola ubungakanani. Basibe sibhekane naso. Nabayanga impilo. Asisakwastrong. Wakasathatha masi. Phezu kwalamata. Sithatha umnyango singawuboni. Asubani basaphuma kanjani. Kodwa siyetsho. Yayi mama wami. Funa namhlanje uprofetha phansi kwempilo yakho. Noma uboni mama. Ukuthi uzophuma kanjani. Sithemba amazwi. Abazophuma kuyo. Basibujongene naso. Sizothatha amazwi. Kwikhala lakho. Noma ngamakhadi. Azalisela kwakho. Ungalima khona iphumayo. Ngoba izinto zimdaka. Zisale lapha. Namhlanje. Sizothatha amazwi. Sasa wena ufike uthi. Sasa wena ichabala. Uzophumelela. Uzoyiphila kahle insindiso. Noma ungathi ufuna ukugcwala. Ungabasuphila kabuhle. Asinashe namhlanje. Amathambo. Ayahlanga. Jesus. Holy Spirit. Shumayeza lamathambo. Uthi kuwo mathambo mandini omileyo. Mathambo ndini omileyo. Ivani. Noma ningakalive lami ilizwi. Shapha. Kodwa ivani ilizwi lakhe. Lizwi likandikhoyo. Asusuthetha ngamazwi kaNdamase. Asusuthetha ngamazwi kaMsomfele. Kodwa amazwi asizowathetha. Ngalowo. Akosifo asikwasumelana Asiko. akomajathanga akwasumelana naye siwalande ekubili ngegama likaYesu waseNazaretha. Itsho inkosi undikhoyo kulamathambo ukuthi ndiyakufaka umoya kuni ukuze nilidle ubomi. Ndiyakuninamathalisa imisipha kuni. Ndigume ngenyama. Ndize ndinambathise ngobuso. Ndiyakunifaka umoya. Nize nibe ngabaphilileyo. Niyakutsho nazi ukuba ndingundikhoyo. Funda kwisixhosa esinye. Mamelana. Uyabona futhi usho isimo sakho. Usho ifamily yakho. Ngoba namhlanje uThixo uzokhawula icases ezakudala. Jesus, amen. Noma intoni edala ihluphekala noma bathoba kweni nothwasa lonke. Ngoba khoma khaya mosho ngentwaso
ujonga aba bangathi banenkqubela phambili Jesus. babotshwe bahambe kwezinja bahlale phansi umuntu enezinto zonke engasahlala esofeni ngoba usathanda ukwenza iqeleko kuthiwa wakufumana athatha unesofa uhlale phansi udle uyeke ukudla ngencephe udle ngesakhe elaxesha liphelile ma namhlanje uThixo uzokwenza enye into Jesus. leyo khasi phezu kwempilo yakho leyo khasi phezu kwefamily yakho iyaqhawuka namhlanje Egama likaYesu. yabona lento namhlanje ifuna abantu abanomsindo abantu abangasuceba usathane abazoprofetha abangazulinganisa abantu Glory to Jesus. asakuzoetha bamfundisi wesebe funeka lento ujonge uthathe ulapha Yeah. kwenzeke ekhaya Amen. uThixo mfundisi wami ethenda ngapha ucentana ngale message omnye umama wafika ekuseni shumela ngo-10 late wabuya ephethe plastic uthi xa ebalisa yinye uthi manje sobona ndiyabizwa ndiphuma sisikhona njengapha uyandikhwetha umama uthi umfundisi uzikawuze komama ucelayo ndibuza uba yinto xa ndifikayo uphethe iplastic yakwaspa yabonakala uba ina-weight xa ndiyijonga ngaphakathi uthi kha uyithi mani uyayifuna ngoba imilenze yam ayime kakuhle ngoba ndiyazi le nto izophuma phaa uba yintoni xa ndijonga inyoka uyayibona ke inyoka mfundisi wami engabethwanga lelanga ya inyoka engabethwanga lelanga engadibananga nomhlaba engadibananga namaqwa Hey. uyazikhangelela ukuba yayiphumaphi Hey. uthi bhaqwe intombi yakhe iphi isesitubhini sazazi isitubhu steps ya evrandeni ibhaqwe intombi yakhe ngoba uzibuza because intombi yakhe iyayazi bivelaphi Jesus. yabona xa ingashiswanga lilanga ithambile komsundululo Hey. ngoba soyiqonda bayivelaphi Jesus. akhona abantu bayo Njalo. ngoba sixakene nabantwana abasebamxakene nabantwana abathanda istrato ndiyababetha kudala nithetha amazwi nade nathetha amazwi esiqalekiso kodwa namhlanje ndifuna urivese loo mazwi ngoba le nto beyenza umntwana abanye abazenzi ngoba lona sethanga njengoba abantwana bethanda amakhwenkwe kungoba bafaka inyoka belele Jesus. ubona umntwana ethanda amakhwenkwe kanti akathanda amakhwenkwe ngoba ethanda kunento emnyumbazayo ngaphakathi afuna inkwenkwana kodwa namhlanje uJehova uzaprofetha Jesus. athi isandla sakho nje siyathandaza sizokhawula uyasazi isimo sakho omnye umama ngapha lusuyithetha ngoba kwithiva uthethe izinto kwithiva uyazibiza siyothandaza kwakhe xa sifika tata wam uthi lo mama unyaka ophelele usweleke utata walapha ngoku akudalanga ndingcwaba unyana wam okuphela kwakhe mamela ke into yenzekayo ndibizwe ndifowunelwe yindodakazi yam isithi ibiklina amangcwaba ingcwaba lomyeni wam ndithe xa ndijongayo uthi ke ngoku bathe beklina babona iqhaga netheni elisarawunde ingcwaba uthi ndazibuza uba litsheni elivelaphi elibophe ingcwaba lomyeni wam abantu ke abafana babenele impendulo ngabantu bekhaya ngoba ingcwaba xa lisenziwa
abantu bekhaya babakhona. Uyacela umuntu ubaba kenza ingcwaba lo ulenzayo. Kodwa abantu bekhaya ngabo abayazi yonke into. Banyanzela kuba makuyobuzwa lo wawa esenza ingcwaba. Uba ichain eli lilapha. La lifakwe ngubani? Umuntu obesenza ingcwaba wathi andifuni ukuzingena into zekhaya. Ichain lafakwa yesisi. Try to understand. Sisihlobo. Ikhona lento efemelini ubana noba ningabendlu. Kube khona lo uthi ngathi ujongene nekhaya nalemizi onyana omdala. Yabona lanto. Nokubana lo mzi ingaphela le family. Le izinto zalapha azizovele nje zichabalale nje. Sithathwa zezinye ze relative. Lo mfo ubulele umyeni, which is ibrother ke ngoku, because lona usuka ngaphandle lokuchatiweyo ubulawa lo ebeneskola transport lo ubulawayo unemali uhlala kule mizi mikhulu kwezindawo ezinkulu umbani wakhona uthenga nge500 units isibembalo ya uthi ke njengoba ebhubhi umtata wala unyana lo ebezoba yindlalifa ngoba umama lo semdala lo ebezoba yindlalifa uswelekile naye ngoku sekushiyeke yena uthi lo mama xa ithethe siyathandaza ndiqale ndanephupha endingale understanding ndibona ichain libopha umlenze lo wabo labotshwa ngeqhaga lalide andalazi baliphelelaphi kwinsuku ezidlulayo emva koba ndiphuphe lento ndifonelwa ngamadodakazi athe beklina ingcwaba abona ntoni ichain neqhaga Othelele emangcwabeni. nobe phila kodwa utsalelwe engcwabeni labezama kodwa utsalelwe engcwabeni asisimo sibonayo singaphila Yeah. khona abantu abathetha amazwi bawathetha mama wami wabona esenzeka khona abantu abanamandla othetha abanye bathetha bephethe ibhayibhile bathetha amazwi Jesus. uyabona yachabalala Jesus. kamasathethwa Glory to Jesus. esisimo singatshintsha Verse 5. Itsho inkosi uYehova kulamathambo ukuthi niyabona ndingenisa umoya kuni niyakuphila ke. Verse 6. Ndiyakunifaka imisipha ndimilisele kuni inyama ndinaleke ngolusu ndifake umoya ngaphakathi kwenu niphile nazi ukuba ndinguYehova. ufunda kwephi ngoku Verse 7. Ndaprofeta ngoko bendiwiselwe umthetho ngako ya kwabakho isandi ndakuprofeta ngaprofeta ngoba amazwi ebedwayale Jesus. nalapha emzwengeshi Jesus. izakakhe sisaprofeta ngegama likaYesu Jesus. waseNazaretha Jesus. sisaprofeta Jesus.
ngegama likaYesu waseNazaretha. Hallelujah. Sizothi mathambo Jesus. hlanganani namhlanje Glory to Jesus. ngegama likaYesu Hallelujah. waseNazaretha. Oh, Jesus. Mathambo Jesus. siyathandaza lokugcina komnye umzi kwenye indawo ngoba uThixo uyazenza izinto kwalikhaya noba behlangene sitting room bexoxa kanti njengoba behleli kunezithunywa zikaSathane ezifika zizomamela kulomzi kwakubekwe isele elisele lithi xa bethethayo livuthamelane lithi Jesus. xa livuthamela wonke umuntu olapho uyaqabana. Hey. Noma bebethetha into abavana kodwa uma likhela vuthamela Jesus. into beyithethile ukuthi uyayijikela baphela ifamily iqabana yodwa ngoba njengoba intone lapha kunesichitho Hey. kodwa into soyenza namhlanje